Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dah, gunting. Udah ya guys, dari gunting. Udah dibuka kardusnya. Bisa? Kok nggak usah pakai gunting dong? Ayo, masih aku tak gunting. Buka. Yang ini belum, yang depan. Wow. Ayo kita angkat. Unboxing guys. Kuat Ini bentuknya. ngangkatnya. Ini guys. Oh ini. Angkat guys. Benar banget guys. Rasanya berarti kok apa bos? Abot ya, abot banget guys. Abot banget guys. Oh, ini gede guys. Terus bisa Teman, Pak. teman. Apa ini? Guys, Aduh. Aduh guys. Oh ini. Aduh. guys, Itu buka apa, Dek? bisa. Ini tempat buka sendennya. Ini tempat pupnya ya. Ya. Oh, ini buka apa? Sandaran? Sendenan. Oh, sendenan. Bentar ya guys, taruh sini dulu. Gimana? Bentar ya teman-teman. Itu apanya? Oh, itu yang tempat duduk. Tempat duduk ya guys. Ini Tempat apa, Dek? tempat duduknya Tempat duduknya. teman-teman. Biar Mbak kalau pup Ini mudah. guys. Ini teman-teman. Terus nyoba dipasang. Pasang. Iki yuk. Tempat duduk. Dan. Tempat duduknya. Guys, tempat duduknya teman-teman. Oh, teman-teman akhirnya. Oh, ini Aduh. talinya teman-teman, cuma nanti aja. Pokoknya dipasang dulu. Gini ya guys. Dek, aku yang masang Kak. Oh, ada yang masang. Ya. Ada masang tempat duduk. Sampai sini guys. Teman. Ini guys, ini teman. Mami ya po. Nanti pakai tisu. Coba dipasang. Nah. Udah. Ini Bisa. guys. Oh, ini sandarannya, Pak. Gak mau Ini kalau mau bubu ini di atasnya yang tiduran itu, Pak. Aku kepingin teh. Ya, tunggu dulu, Dek. Dipasang yang itu dulu. Jadi bisa buat sandaran. Bentar, Pak. Bentar. Ada bisa. Tapi kalau di kanan jurung mbaknya. Ya. Di situ, Pak, tutupnya pupnya. Yuk, pusing deh. Wes. Ya, itu kalau mau tidur modelnya gitu. Dita coba iki bisa. Naik. Coba tadi. Hai guys. Coba tadi iku.
Loh, nggak dicopot, itu memang dipasang. Nggak, Ket. Oh, Trail-trailan. ini kalau harus ditekan gini biar bisa naik ya. Udah. Kok Coba Kak. Ya. lagi? Ini hasilnya. Nah, ini buat apa? Itu buat rem. Rem. Ya, rem cakramnya. Sudah, ini hasilnya. Ini hasilnya, teman-teman. Ada di sini juga. Minggir. Coba. Den. Udah. Assalamualaikum teman-teman. Sampai di sini. Sampai di sini